Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy les voy a mostrar cómo hacer slime en otra parte, pero no sé si en pijama. Bueno, son las 11:28 de la mañana. Miren, vamos a hacer slime, necesitaremos un recipiente. Tengo una tapadera vieja de helado y la vamos a hacer aquí. Una cuchara. Colorante o sombra. Yo tengo polvo, le voy a dar ese color porque no tengo colorante, entonces y goma. Vamos a probar esta clase de goma, no sé, vamos a ver si con esta goma es buena para hacer slime. Y también necesitaremos pasta de afeitar. Vamos a comenzar. Bueno, primero tiramos la goma un poquito, no bastante, pero ya, sí, un poquitito, ya lo abrí. Ya. No quiero tirar bastante porque esta goma es nueva, entonces quiero guardar para hacer más slime. Luego ahí revolvemos, miren, le tiré poquito, no le quise tirar tanto. Luego le voy a tirar un poquito de colorante. Vamos a hacer así y así, ya le tiré un poquito. Miren que le tiro un poquito. Vamos a ir revolviendo. Ahora vamos a ponerle, como les explico, vamos a ponerle pasta de afeitar. Y amiguitos, ya le tiré pasta de afeitar. No le quise tirar tanto. Revolvemos. Creo que le tiré muy poquita goma, vamos a tirarle más. Ya, voy a tirarle más colorante. Ya le tiré colorante. Vamos a revolver. Como ustedes ven que el slime está muy, como les explico, o sea, muy duro. Lo que tienen que hacer es meterlo a la nevera un poquito, aunque suene loco. Sé que se puede congelar el slime, pero igual revolvemos bien y ya se va formando. Miren, vamos a esperar un buen ratito. Voy a dejarlo un ratito allá en la nevera. Bueno, amiguitos, ya vamos a esperar que ya vamos a esperar un minuto más para poder sacar el slime de la nevera. Espérense.